zaman penjajah, baik dari penjajahan Belanda dan juga penjajahan Jepang, merupakan sebuah cerita tragedi yang tak akan hilang di benak seluruh rakyat Indonesia. Begitu banyak penderitaan, begitu banyak pengorbanan mereka pada masa itu, baik pengorbanan harta, harga diri, dan puluhan ribu bahkan jutaan nyawa melayang. Perang Pasifik sangat berpengaruh terhadap pergerakan kemerdekaan negara-negara Asia Timur, termasuk Indonesia. Propaganda dilakukan oleh penjajahan Jepang untuk menarik hati dan simpati rakyat Indonesia, sehingga rakyat pada waktu itu begitu antusias menyambut kedatangan penjajahan Jepang tanpa perlawanan. Namun setelah itu, Jepang sangat kejam dan sadis menjajah dan memperlakukan rakyat dan bangsa Indonesia. Pada tanggal 6 Agustus dan 9 Agustus 1945, bom atom menghancurkan kota Nagasaki dan kota Hiroshima di Jepang. Pada tanggal 14 Agustus 1945, Jepang menyerah tanpa syarat pada tentara sekutu. Tanggal 17 Agustus 1945, Soekarno dan Muhammad Hatta atas nama bangsa Indonesia membacakan proklamasi kemerdekaan Indonesia sebagai hari lahirnya Negara Kesatuan Republik Indonesia. Diselenggarakan dengan cara saksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Jakarta, 17 Agustus 1945, atas nama bangsa Indonesia, Soekarno, Hatta. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim. Anak-anak, untuak kini ngajinyo kito cukuikan sampai siko. Bisuak kito ulang baliak. Yo, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari mano, Om, ya? Sumbayang tadi. Bapo dak mode iko, Om, ya? Dak ado lah. Dak apo ko lah. Kompang tabaliak, ah. Astagfirullah. Siapo nan caliak di, Om, ya? Ado guru ngaji tadi. Oh, guru ngaji tu. Sia namonyo no? Oh, Bedang. Pai main wak ka umah. Oh, ilang surang. Kami nak tolok. Apak nai ka godang nah. Ilang bagak, Miang. Eh, tolok deh, Ang. Wan Guru. Ya. Kito nio pai marantau. Mohon izin dari Wan Guru. Andai kato Amir ingin pai marantau, minta izin jo Wan. Cuma Wan mengizinkan, cuma Wan memberi nasihat kepada Amir, supayo di rantau tu elok-elok pandai bakawan. Dunsanak cari, ibu cari. Jadi, awak indak mancari lawan ka rantau tu, mancari pungguang nan ka basawok, paruik nan ka baisi. Jadi, untuk itu, ayo hati-hati, sagalo nasihat-nasihat Wan dan pelajaran-pelajaran Wan lah, mayuik-mayuik mengenai fisik, apo, sagalo macam. Jadi, itu bukan untuk menjadi kebanggaan. Itu adalah untuk mencari pergaulan. Jadi, supayo si Amir mamakaikan nan baitu. Bahati randah di rantau. Jan sombong. Kawan cari. Insya Allah, mudah-mudahan selamat. Nah. Eh, tunggu, tunggu. Ngapo? Eh, pen. Iko apo, si Amir nyo manitip surek untuak si Ana. Cubolah baco lu. Kasih deh. Deh. Odi ni. Tantang sakik tangan leh, kasa tangan anak, botuah pak pandeka juo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malalui sapucuak surek iko, kanda mambaranikan diri untuak mampakanalkan diri kapado Dinda. Namo kanda Amir Jamin, waktu itu kanda bajumpo jo Dinda di surau. Sajak waktu itu, aia taraso duri, nasi taraso sakam, siang malam tabayang-bayang manjadi mimpi. Pado kasampatan iko, kanda ungkapkan parasaan kanda ka Dinda. Samoga harapan kanda tidak batapuak sabalah tangan. Kanda mohon doa dan izin dari Dinda untuak mangadu nasib di rantau urang. Saba jo rila Dinda untuak mananti kanda pulang ka kampuang baliak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Eh, bunyi suaro si Amir, eh. Assalamualaikum. Mande. Eh, bunyi suaro si Amir, eh. Iyo ko lah dia. Waang, Mia. Iyo, Nde. Onde lah lamo ndak basuo, iyo lai waang, Mia. Iyo, Mia, onde lah godang waang, Mia, lah gopok waang, iyo lai makan nan di rantau urang, ya. Lai sehat juo, ya, Mia. Onde ko kami kampuang lah kuwi-kuwi, Mia. Makan ubi jo taleh kami bagainyo pisang. Untuang lai ado pisang. Ko indak apo lah dayo kami, Mia. Kami di kampuang marosai. Marosai bonai. Mano ayah, Mak? Tu di dalam. Pulang, Mia? Iyo, ya. Sehat, ya? Insya Allah, takah iko lah di kampuang, Mia. Waang, Bah. Alhamdulillah lah, ya. Dari ma? Dari Lampung, ya. Jauah. Jo a ka siko? Sepeda tu, ya. Jo sepeda? Iya, ya. Bara ari ang sampai siko tu jo sepeda? Sekitar 19 hari, ya. Jadi, tujuan ang pulang untuak apo? Balando mulai terdesak, ya. Jepang lah masuak. Lebih ganas dari Balando, ya. Jadi, anak nagari ko, pemuda, harus kito satukan, ya, untuk melawan penjajah ko, ya. Oh, itu tujuan ang, ya? Iya, ya. Kalau itu tujuan ang, ayah sangat mendukung dan mendoakan hendaknyo tujuan ang tu, cito-cito ang tu tercapai. Makasih, ya. Amin. Mia, pailah makan lai. Tu samba bungo juo lah masak. Iya, samba kasambi lah masak. Boreh padi baru, nasi padi baru namo Mia. Padi disonsek, basabik di kapotang. Iya, Nde. Ah, Mia, pailah, Mia. Ayah apo, ya? Ayah lah, alun lamo sudah makan, ya. Ayolah. Pailah. Tabiaro Fuji no si kosa-koso, tenki no saiki asura suto, tenki no saiki ayo sima, a, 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 no asa. Good morning. Siapo ang, ah? Itu Amia tu, Wan. Eh, si Amia, bilo tibo? Lah duo ari, Wan. Ah, lai sehat-sehat dah. Lai, Wan. Kito ka mangumpua anak nagari, Wan. Oh, Jepang kalah-kalah. Ya. Jadi, bendera Jepang tu kito turunan, kito tuka jo bendera merah putiah. Jadi, Anak nagari ko dikumpuan sadonyo, kito ka maado rapek. Baa kiro-kiro, Wan? Kalau pandapek Wan, kalau sakironyo lah samupokek sado, Wan manyokong, mandukuang lah, apo si Ami kan. Iyo, iyo, Wan. Mulo. Yo. Ko lah mano kawan-kawan nan lain? Ado di balakang lah, lain. Oh, lah bisa kito mulai rapek, Bang? Nampaknyo lah, Amia. Langsuang ajo lah, Amia. Oh, iyo itulah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dek awak lai baduo batigo, duduak badampiang jo nan tuo, lah, kalau langsuang lah, dak? Jadi, rapek kito kini ko ado duo yang perlu kito bahas. Yang pertamo, manurunan bendera Jepang. Sudah tu manaiakan bendera merah putiah. Karano Jepang lah manyorah, sekutu pasti masuak. Tantunyo ndak sorang, Balando baliak ka nagari kito ko. Dan kito anak nagari ko, tantu harus dipakuek militer kito lai. Bilo lah kito bentuk kekuatan militer tu? Baa dek pangulu tu? Ah, bilo kiro-kiro dek Amir tu? Sacopeknyo, di bawah. Oh, tu ado rapek. Oh, gitu ya. Baa dek Sutan Sati kiro-kiro lah? Yo, kalau sarancak tu sacopek, yo. Awak kito bawa do nagari-nagari tetangga kito kan. Sacopek awak bentuk. Lin. Oi, apo tu, Niang? Lai tolok dang manurunan bendera Jepang tu? Lai tolok. Potangnyo imo tigo ikua, ah. Tu bapuan bacokak nyo. Ndak, den liek se nyo. Di siko adolah makam Putra Bujang 45, dan kemudian di siko juo ado beberapa kawan seperjuangan Kapten Amir Jamin, salah satunyo Suki Katik Marajo, kemudian ado adik beliau, Abdul Munaf Sutan Sati. Sekarang kita langsung menuju ke makam almarhum Kapten Amir Jamin. Di sinilah makam Kapten Amir Jamin. Dari tim melakukan ziarah bersama ke makam Kapten Amir Jamin bersama tokoh masyarakat Nagari Kubang. Dari ambo sebagai kawan dari perjuangan Kapten Amir Jamin, melanjutkan kepada kito warga basamo untuk dapat meneruskan dan sebagai contoh, sebagai pejuang malawan kolonial Belando. Jadi, untuk itu dapat generasi mudo meneruskan dan mencontoh sebagai pejuang tanah air. Yang istilahkan di Kabupaten Sawahlunto Sijunjuang adolah Kapten Amir Jamin ko adolah sebagai ayam jantan Sawahlunto Sijunjuang. Harapan kami dari generasi mudo Nagari Kubang adalah untuk melanjutkan dan memotivasi kito basamo untuk bisa mencontoh beliau, Kapten Amir Jamin, dalam perjuangan mempertahankan tanah air kito dari penjajah, dan harapannyo adalah kepada nanti pemerintah setelah tampilnyo film iko adalah untuk bisa melestarikan atau bisa termasuk dalam sejarah kota Indonesia khususnyo, karano iko ko perjuangan beliau memang terbukti, dan juo harus ado pengakuan dari pemerintah kota, dan situasi yang ado di makam beliau iko ko perlu kito rehab, renovasi untuk melestarikan, termasuk cagar budaya di Kota Sawahlunto. Terima kasih. Mengibarkan Sang Merah Putih tanggal 16 Agustus tahun 1945. Itu dari catatan sejarah yang kami liek, mungkin se-Indonesia beliau yang terlebih dahulu bersama kawan-kawan yang mengibarkan bendera merah putih mendahului daripado penjelasan atau diumumkannyo proklamasi tanggal 17 Agus. Beliau sudah bersama kawan-kawan sudah mengibarkan bendera merah putih di Batu Tajam, Nagari Kubang, pado tanggal 16 Agus, seperti yang bisa dilihat di film. Terima kasih, para pejuangku. Tanpamu, kami mungkin tak mampu tersenyum. Tanpamu, tidur kami pun tak akan pernah mungkin lelap. Terima kasih atas perjuanganmu. Terima kasih atas jasa-jasamu. Kami, kami penerusmu. Kami penerusmu akan selalu mengenangmu. Terima kasih, para pejuangku. Tanpamu, kami mungkin tak mampu tersenyum. Tanpamu, tidur kami pun tak akan pernah mungkin lelap. Terima kasih atas perjuanganmu. Terima kasih atas jasa-jasamu. Kami, kami penerusmu. Kami penerusmu akan selalu mengenangmu. Anak nagari yang baik adalah anak nagari yang tidak melupakan sejarah leluhurnya. Bangsa yang maju adalah bangsa yang menghargai jasa pahlawannya.